paksiw, Chico. Ano daw English nun? Lechon paksiw. Lechon pork. Lechon baboy. Lechon babo. Pig lechon. Pig lechon. Roasted pig. Roasted pig. Bye-bye. Bye. Sige. Tara na. Saan? Doon tayo. Ay, sasama ba tayo sa kanila? They don't want to go home. Pag-siya natin siya. Ha? Sila mag-birthday, di ba? Oh, birthday ni ano ngayon, ni Lele. Ni Lelin. Ibigyan mo siya kasi. Kasi ka-vibes ko siya eh. Bye, Tito Joel! Bye-bye, Tito Joel! Bye-bye, Vinci. Bye-bye. Ingat. Ingat kayo. Pumunta sila kay Lela. Yeah. Tara na. Let's go. Thank you, sir. Kasi ipapatapon daw to, di na nila mainom. Okay lang. Galing din yan kagabi. From the wedding last night. Bye. Take care. God bless you always. I love you all. Love you, Mitsu. Bye-bye. Aris? Yeah. O, sige. So, ano, baby? Yes. Ako magbibinyag. God bless.